Heddi, ni'n mynd I sôn am Sul y Palmwydd. Nawr, mae Sul y Palmwydd yn dod wythnos cyn Sul y Pasg. Ond pam ydyn ni'n galw Sul y Palmwydd? Beth yw stori'r tu ôl i'r diwrnod yma? Pam ydyn ni'n dathlu e? Wel, blynyddoedd yn ôl roedd Iesu yn mynd o gwmpas ac yn siarad I bobl, oedd e'n dysgu pobl, ac oedd e'n dweud storïau wrth bobl, ac oedd lot fawr o pobl o'r ardal yn dod I Clwyd ac yn ei dilyn o gwmpas, achos oedd Iesu yn person arbennig. Oedd pobl yn gallu gweld bod Iesu yn gwahanol. Y pethau oedd e'n dysgu pethau fel carwch eich gelynion. Carwch eich gelynion. Weithiau dwi'n ffeindio'n anodd I caru fy ffrind gorau. Nid hyd yn oed y gelynion, ond dyna'r pethau oedd e'n dysgu ac yn dweud wrth pobl I wneud. Oedd e'n dweud I trin pobl fel yr ydych chi eisiau cael eich trin. Beth ydyn nhw'n meddwl? Wel, mae'n meddwl, os ydych chi eisiau ffrind I rhannu rhywbeth gyda chi, wel falle, dylech chi rhannu gyda nhw hefyd. Yeah? Ac oedd y pobl yma yn dilyn Iesu ac yn gwrando ar pethau oedd e'n dweud. Ac oedd rhai pobl yn meddwl oedd e'n mor gwahanol oedd dylai fe fod yn brenin. Nawr, oedd lot fawr o bobl yn hoffi Iesu ac yn caru Iesu ac yn meddwl oedd e'n really rhywun arbennig. Ond oedd ychydig o bobl ddim yn hoffi Iesu chwaith. Ond, ni'n mynd I sôn am hwnna heddi. Nawr, oedd Iesu yn dod I mewn I Jerusalem. Oedd e'n mynd I mewn I Jerusalem I dathlu'r Pesach. Oedd Iesu yn Iddew. Felly mae'r Iddewon yn dathlu'r Pesach. Ac oedd Iesu yn mewn I Jerusalem I dathlu hefyd. Nawr wrth I Iesu dod I mewn, I dod yn agos I Jerusalem, mae'n danfon dynion I mynd yn ôl anifail. Iddo fe teithio I mewn i'r dinas. Ond pa fath o anifail ydych chi'n meddwl? Nawr, os oedd brenin yn dod I Gaerffili, sut bydd y brenin yn dod? Sut ydych chi'n meddwl? Wel, chi'n meddwl falle ceffyl enfawr? Falle car ffansi y dyddiau yma? Ond na, oedd Iesu wedi dewis asyn. Nawr mae asyn yn anifail sydd yn gweithio'n galed. Mae'n gwasanaethu pobl eraill. Mae'n gweithio I bobl ac yn gweithio'n galed hefyd. Ac oedd Iesu wedi dewis asyn I dangos bod dyna'r fath o brenin neu person oedd Iesu yn mynd I fod. Yn dod I gweithio'n galed, I gweithio, I gwasanaethu pobl eraill. Nawr, ydych chi erioed wedi gweld asyn? Nawr mae siarp arbennig ar cefn asyn. Ydych chi wedi sylweddoli o'r blaen? O pa siarp? Os ydych chi'n edrych ar cefn asyn, mae yna siarp croes yn mynd lawr ei gefn. Gallu gweld yn y llun yma. A tro nesaf chi'n gweld asyn, edrychwch a gallu gweld y croes ar ei gefn. Nawr, dyma Iesu yn teithio ar gefn yr asyn I mewn I Jerusalem. Ac oedd lot fawr o bobl wedi clywed bod Iesu yn dod. Felly dyma nhw yn tynnu dail oddi wrth y coed Palmwydd. A dyma nhw'n chwifio y dail Palmwydd I croesawu Iesu. A dyma nhw'n gweiddi Hosanna sydd yn meddwl achub ni
A dyma nhw chwifio dail ac yn taflu'r dail ar llaw, felly mae'r asyn yn gallu teithio ar draws y dail palmwydd. A dyma pam dyn ni'n galw y dydd yma yn Sul y Palmwydd, achos y dail palmwydd oedd y pobl yn chwifio. Felly dyma Iesu'n teithio mewn, pawb yn chwifio'i dail ac yn gweiddi Hosanna. Mae'n dechrau hapus, dechrau da i stori'r Pasg. Beth sy'n digwydd nesaf? Beth sydd yn digwydd wrth i Iesu bod i fewn Jerusalem? Rhaid chi dod nôl i gwasanaeth wythnos nesaf. Hwyl am y tro. Felly dyma'r gwasanaeth am yr wythnos yma. Ni'n mynd i gweddio nawr. Dyma ni. Clwb. Helpa ni i caru pobl eraill. I caru pobl fel dyn ni eisiau pobl yn caru ni. Ac i drin pobl fel rydyn ni eisiau pobl ein drin ni. Helpa ni byw fel oedd Iesu yn ein dysgu ni. Yn enw Iesu, amen.